Tātou toi vile tuel pese lua salau lua sfulu lima. A mai ele vi inga lea o na solea ma le tololauina o Afioga lea tua. Ia o lea saunoa atua i le sunga ni whaiwhiau i atua autu toi loa.
o le whaitawina o le Afioga pa ia le atua. E lua ni tusi ua filifilia e lana au auna. O le a maua mai se fe au wha malosi. Mo le pa ia wha mata e fia ua o fia i le malu nei. Ai mai se foi le pa ia e wha sino i a inga ngalua. Uo mai masani. O la ufai le talo mo le whaitawina o le Afioga le atua. O la Afioga o le sulu i o mātu vai ma le malamalama i o mātu wana. Wa e whaamanino ma e whaamanatu ma whaailoa i lo watalii ia Paulo ia Timoteo. O tusi pa ia e mai le anganga o la Afio. E a oa i e whaatonu ma whaapoto ai i mātou. E ala i le ami o tonu a la Afio. O mātou wala au i lua nganga pa ia. O la mātou sauni e whaitau a Afioga pa ia le ne fiafi. E ui ua omana tusia i la mātou ngangana. Ai mātou te mana o mia le mafuta mai o lua nganga. Wha malama lama atili la lātou whaafufonga ma le mātou whaalongolongo. A o lumana i o na mātou whaalongo ai a o tu lei lau mea whainga luenga. O la auna filifilia o le auna Tolofia la Afio. O la whaaleo lo fina ngalo mo i mātou. Ina ia tā penga i o mātou loto. Awa o le nei Sauniga ma le nei wha moe moe o le longo tā pea lea iaso uma le nei soifuanga. Ua tofu i mātou mo mātou taeao o Tolofia. E le iloe se tangata. A o nā o la Afio e te si la fia. Whaamanuia mai la Afio i lau upu la mātou whaalongo i ai. I lau suafa Iesu o ole ma wavala au atu ai. Amen. O le tātou tusi mo mua, o le amaua lea i le tusi e Samuelu. Lua le Samuelu mta upu mo mua. O le a o whaitawina le whaiupu e sfulma le fitu. Se ia whaangata mai i le whaiupu e lua sfulma le lima. A mai ona o whaitawina o le lua i tusi lea. Ona toi li liu lea i le tusi al evangelia a Ioane. O le mata upu e sfulma le lima. A olona whaiupu e sfulma le tolu. Se ia whao atu i le whaiupu e sfulma le fitu. Our scripture reading, it will be found from the book of 2 Samuel, verse 1. I will be reading from the verse 17 up to 25. And the second scripture reading is from the book of John 15. I will reading from the verse 13 up to verse 17. Whalongo maia i le whaitawina o le Afioga pa ia le atua. Ua langi e tāwita le nei fatu e ua lofa i a saulo mai o nā tana lona tali. Ua whai atu foi o ia. Ia o oina le whanaunga a yuta i le au whana. Whauta ua tusia i le tusi a Iasera. O le mamalu o Israelu ua whasia i au mea mawalulunga. Awe ua mali liutoa. Auane i tā ua i kata. Auane i tā lai atu i malai o Asekelona. Nei oli ai a whawhine o Filistia. Nei mita ai a whawhine o ele peritomina. Maunga o kile po ai. Auane i ai se sau. Auane i ai se o ia te o tau. Po whanua o tupu. Ai taulanga. Awana lafo ina ai talita atoa. O le talita saulo. Peise i na le whauina o ia i le uu. Na le whafoisia le au whana a Ionatana. Ma le pelu o saulo. E lei fo i fua lea. Na i le toto o e na whasia. Ma le ngao o toi.
o toa, o Saulo, mai o nā tana, sa pele maanga whaafiafia i la ua, ina o soifua mai, ua le toa ese foi i lo la maliu, sa sili o ia, i le tele na whaataalise i aeto, sa sili foi o ia i fita i le ona. A whawhina o Israel ue, ia whetanisi au tau i a Saulo. Sa na whaofuina i a te au tau i le mumu. A toa ma mea whawhiawhia, na ia tau te ua o ofu ai au tau i auro e whaamata ngō fie ai. A we ua mali liu toa i le taua. Iona tānai ua whasia oe i au mea maurulunga. Ole, tusi lona lua, tusi a Ioane, le Evangelia Ioane. Lona mta upa sfulma lima, fai tawina fai upa sfulma tolu. Se ia whangata mai i le fai upa sfulma fitu. Whaapea fai tawina. E le sili lava le alofa se tasi i le nei alofa. Ia tuina atu se tasi lo nola e suia i ana uo. O a uo o tau, pe a whaito te whaia me umalava o te whaia tuai i a te tau. O te leto e te ua o tau au auna. A wā e le iloa e le au auna me whaia lo nali. A ua o te ua o tau au uo. A wau o whailo atu i a tau tau mea uma, na o whalongo ai i lo ta mā. Wa le filfilia o e o tau, a ua filfilia o tau e au. Wa o tu ina atu whai o tau i o tau o. Mai o tau fua mai ni fua, mai atu maua o tau fua. Ina ia fua ina atu i a tau tau el ta mā, mea uma tau te ole atu ai, ia te ia, o te whai atu nei mea uma ia te o tau, ia o tau whealo whani. Whamonia mai le tua, e le whaitawina o ana Afioga pa ia. Ia te ia pelo na vi inga, nei masa uma, e o i le whaulau lava. Amen. Kia o tātou tatalo. Ia mālia upolo ngutu ma mawhauwhaunga o mātou loto i lau whaafonga lo mātou atua o lo mātou papa malena te tongi ola ina i mātou. Amene. A umi se mea. Ua tewa hoi whaalongo. Umi na alu se whamoe po le ale mānaia, a le afo le mālie, e ia le taimi e tewa i whalongo. E lau o manatu e whaatewa tele le whalongo, e se la unga pe lua i tū la, ia o na tātou malolo ai lea. Lua Samuelu lam tau mua whai upa sifuru ma le iwa, ma le whai upa lua sifuru ma le fitu o iai upo e whapea. O le mamalu o Israelu o whasia iau me maururunga. A wā ua mali liu toa, ua mau mawai au penga o le taua. E le whao punga wha sa mol tangata malona tupuanga, o le tangata foi malona whasino manga. Aia se whemitai o tangata solo i na ua langi la lato vi i tonu al malmal nei. A waile i usua se vi i mua se nu i to tonu o le malmal nei.
Ai a fai fo ia e langi le vi o solo. Ia salai na langi. A wā o le teine lea. Ia e le umatala. E le umatala o le soifuanga o Tolofia. A whalongolongo i le ngaso longo mea oma sa tā ua. E moni ai la le whaupunga lea tātou o le tangata malona tupuanga o le tangata malona whasino manga. A wā ua tala le ngafa, ia e le ngata o le ngafa i tono solo, ia a o le ngafa e a ngā e i manono, ia ua tala foi usunga. Mea sa nana, ua ta tala uma. Ua tala foi whanau. E ui e lei se whanau. Ai a fua tangata o lo whamatala ai ia le tupuanga ma le whasino manga o Tolofia i le neipo ia e le umatala. Salala na langi vi o solo. E ui ana tau le maua e le si vaenga le vi o solo. Awa le mea sili o laua langi. E silo lau whaleo. O le auenga lea sa tātou whaitauina mwhalongolongo ai mai tusa Samuelu. O le auenga na tūwhātasi e le tupu o Tāvitai e langi ai ona langona e na ua mali leo ia saulo le tupu o Israelu malonatali o Ionatana. I le taua lea na maliu ai lunga i le maunga o ki le poa. Lea lai au mai ai ia le auenga lea au e ua mali liu toa ua mau ai au penga o le taua. A whai o iei si o tau o lo tau muli le taua lea e whai le vāo Israelu ma Hamas. Lea ua o vātu le tau sanga talua na tupu le taua lea. Ma vava ai i le ese senga o Israelu istama i nu lava pe a fatusa tusai i atu nu a rapi o lo si o mia ai Israelu o na i loa lea o le winga tonu o le melea o lo talanoa ai a Tāvita e winga i le mamalu o Israelu. O le mamalu o Israelu o fasia i au mea maurulunga. A wā o mali liutoa ua mau ai au penga o le taua. O le mamalu o Israelu le teltonunga o tangata Israelu o le aveo o e tangata Israelu. O le aveo o e tangata e mita o le Israelu. O lo wola o le ola e na ia pui le mamalu leo Israelu, le mamalu o Israelu o le nu na osifea ngainga ma le atua ma avea ai ia le nu lea o le nu e ese lo na tūlanga i le talafaso le pito o atu nu uma o le lolangi. Lea lai wha upo e Tāvita whai mai o le mamalu o Israelu. O le so tanga i le vāo, le tangata ola, le eta ua o le tangata Israelu, ma le atua. Lea lai na ua mali liu ia saulo malonatali o Ionatana, o na langi ai lea Tāvita ia upu ia, a we ua mali liu toa, ua mau ai au penga o taua. O le mamalu o Israelu o fasia iau mea maurulunga, a ua mali liu toa, mau ai au penga o le taua. A whametala i tangata Israelu ia le vea ma Israelu. A sila ia i le whesuia inga lai whai ina ia toi whaafoi mai tangata Israelu o lai tau fia whamalosi e tangata Hamas. Ma tangata Hamas o lai ave ese atu mai te tono o Israelu e le pāleni le whainga o le whataua inga. Po le whesuia inga, e le taitai o na pāleni. Se lau maun tupu tangata Hamas.
o ao tangata ia o tangata whaatu whalavelave, o tangata whasio tangata, e wha whesui ai ma tangata na ave wha malo sia e Hamas. O le vaia tangata Israelu il tā ua o le soi fua ma le ola o le tangata, le wha matala e tā vita whai mai o le mamalu o Israelu. So tangata Israelu e nau tangata Israelu ina iau ngā le soi fua ma le ola o le tangata ina ia vea ma mea whai ngā luenga le atua ina ia whai loa ai ia le whenga i ngā osi lea i le vao tangata Israelu ma le atua lea e ala i ona tangi au e le tupo tā vita ina ua tau mai ua mali liu saulo ma lo natali o Ionatana. O saulo mai Ionatana o fita tau. Tati e ia o latu langa tupu ma o latu langa perenise o Ionatana. Ai o la ua o fita tau. O le awenga tā vita o le awenga les fita o lo fai les fita a we ua mali liu toa, ua mau ai au penga o le taua. Leanga o au penga e leo ni au penga na au mai e tiai. Po ni au penga na au mai e whatatia i lunga o le maunga o ki le poa. Au penga na au mai e whao ngā. Au penga na au mai e tau tua ai le tua po whea lava le vaenga o le naurangi e Vailaau ina ai oe le atua iau ngalo so i fua ma le ola e na ia vi i ai le atua. Me le ala i ona ta ua i e su le vaenga le tusi le sa whaitawina ma le tusi o Ioane le mea le whainga wō, le wō, ta ua o tō o wō. E le o tō ni au auna, a o tō o wō. A sisila iai le awenga le a tā vita o lo whaai u le awenga i le wha matala ina e tā vita o la lawhai ngā wō mai Ionatana. O tangata o foi nātu o lato soi fua maola ina iau ngā o lato mea tau. Ia ngā lato tata. Iau ngā lato pelu. Iau ngā lato tau. Me lea lai ona whai mai tā vita a we ua mali liu toa o mauma wai au penga o le taua. Wai le ialan whai ni au penga ina ia mau. E ai nāla na whai au penga ina ia pui e le mamalu o Israelu. O le mamalu o Israelu ina ia iloa o le nua o le atua. A lea lau o mali liu toa. Mole le whawhitai mātua o Tolofia. Ona o se tangata o ngā. A fua iai le matua o Tolofia ai whātu le lotu le nei i nei o lea na atoa i le salen te atu nei le 5 tausanga o le matua o le au lotu. Tausanga o Tolofia a valu sumontu o le valu lua, valu tolu. A to ese mai le 5 mai le valu sumontu no ingala. A luas fulu montu tausanga o Tolofia. Ai lotoi le faunga o le lotu. To a luas fulu tausanga po lusu lua, lusu tolu. You know? How young she was at that time. I mean, as a young person, you would be going night clubbing. You know? If it was me, I wouldn't go with the people talking about building a church. Not on my lifetime. A lea e fo ringa mai, o le mea lea sa anga iai ia le mawhau o Tolofia. She must have left Samoa
with a very strict and disciplined life. That arriving here in New Zealand at that age, she was more concentrated into her spirituality more than her social and economic well-being. A whaina a fia ia Tolofia I le whaunga o le Lotu nei. Now we are 57 years old as of Sunday. A very strong congregation between 500 and 600 people. With a very strong future for young people born in New Zealand and those coming from Samoa. She planted a very good seed at her young age. If you sit down and make comparisons and look into the numbers and find why was she concentrating at her age 20 to go to build a church and put some money into building a church, and must have been among some of the men, and I wouldn't do that. Ole vaai lea I le me tau o le tangata ma lona tupuanga ma le tangata ma lona whasinamanga. E iai lona tupuanga na tupunga mai ai ma iona matua ma lona ainga ma whaalongo iai on talinga ma teu I lona loto. Ma whau ai lona ainga atoa le angai mai le taimi na tala vau ai se o mai le taimi nei. Me tonu ale le whai ai. Tā vita le nā wenga lea ia saulo ma iona tana. Ole mamalu Israelu fasia ia me maulunga. Wa ua mali liu toa ua mauma wai au penga o le taua. Tolofia has left a very unique legacy for many people to follow. Te tono to tele o to o whanau o le ainga. Ma tangata o lae sa feso tai ma le tangata I ngoia Tolofia. Somebody said that she had a very small structure, a very small body, but a very huge heart, a very big heart. O mōli mau nei po atoa I lona tupuanga, ma lona whasinomanga. Whasinomanga o Tolofia o le whasinomanga e whai maa o onga mo tātou. Tātia ia le a ngai o le whai ngā malanga Tolofia I lona ali. Ai whapewhea fōi o na whamasino e lona ali, Tolofia e pei lava o na whamasino I tātou uma, pe a tātou whioti ma maliliu, uma o tātou aso. But she has left a huge lesson for many. A huge lesson. E ma whai o na whaao ngai tangata. Whai on whaao ngai lan whanau, whanau lan whanau. To share your life with people that you don't have any blood connection with. You know, it's not easy. Ole ofo lo wola. Mon tangata I le aimas flo ta inga moi. Out of fear. It was part of her life. She lived with it. She explored that and be able to do it very sincerely. Mena olan whanau, malato mori mau, whanau. Ia, se vai ngi pālangi. Ngi pālangi o loi, you know. But his life is changed because of that relationship with Tolofia, you know. She offered her life
because she saw her and him as human beings, not as children of her own. Mele nā lai on fitalai Yesu yon so. E loa au tau, pe au tau whialo whani, pe au tau whialo lofa. That's an image of being Christ-like. Te tono Tolofia o lesi le tangata e te lelo nei loa le li. She knows her Lord very, very sincerely. Masani na whai au launga, au e whai au launga tustusi, na usau lea. O le tangata mua lea, e manao e alu ma launga. So on my script, my sermon script e alu ma Tolofia. Whea kule i lesi aso, whea ave e launga, e mau launga lo walu moe. Wha mai senga walu ke alu mau e sausia au kama pālangi lea whai kau ai. Whea koe i lo ngā o fia whai kau se lori au mea ngai ke laku mau ai. But she has that kind of mentality that it's not just her, it's not just Tolofia. Tolofia has a responsibility for others. And she did that. Ko tele o tātou nā wala mai I mea alofa o le whaasoa ina e Tolofia, pepa whai ngā luenga o le tutongi o pāsese, ma o mai mano nofo, ma atiae a inga, ma whai whanau. Boy, that's a lot of grace. That's a lot of love and kindness that anybody can share. Tolofia was able to do that. Yeah, she was able to share that. Vailaau e usu le au solo solo lato vi. I'm all for it. I like it. Yeah, I like it. Le lui mo tau tanga solo. E au tau peo Tolofia. If Tolofia can do it, all of you can do it as well. Vea, le soifuanga o lea tangata solo e whai ma mea lofa mou tau. Tau te o ma le nganga whawhetai o le whasino manga o Tolofia o ma whai o na tā uaile nuu ma le kalesia. Ma lo whawhetai Tolofia. Ma lo le anga le lei, whawhetai lo talitonu I le tua malona whina ngalo mo oe. Ua mawhai o na fua ina mai seola e ao ngā mo tātou uma, male au lotu, male kale sia I nei. Ana le whatua e Tolofia malatou sa whatua le lotu nei. O te lei lopo vela u ka milo solo ai. A tonu te le whaife au nei au lotu. A tonu po la o pa u mai sisi au lotu voi lea. But I love the community. I love this church very, very much. I think also tele o lato, they followed that kind of life of giving. Mo le tua ma lona finangalo. Te o tātou talo. Mātou whalongo longo ma le nganga whawhetai le neia fiafi o no ala o whamanuianga. Ma le whaalinga o lo finangalo moi mātou. Ma wā vea ele soi fua o Tolofia e whaima Tama'ita'i le lei moi mātou. O no lona whātua tuanga, ma lona telitonunga, ma lona muli tai I tai ala o lona soifua, mai lava I ona mātua, ma lona ainga o lona nuu. Ia seia o lava I na mātou mafuta I le nei fui vaenga o le lolangi. Mātou whawhetai, o no lona alofa, ma lona anga le lei. O mea alofa sa e fua ina I lona ola, ia maua fua ina foi ma wha soa moi mātou. A vea le soifuanga o Tolofia e whai matau langa. E vi I ai oe o no loa lofa malawanga le lei whaalia mo ia. Wau mātou te talo e ala I lo swafa Yesu. Amen.
Se slau I vas fun malei vai. Fai o el tatu Sauniga. O te manatu lea ua tutupu matangi leu. O whaas fia foi mo ngā luanga. O le nganga me ma le nganga whaafatai. Whapea foi le nganga o whaamawhanwhananga le nei asu. Peo na viai le au whaingalu e ngā tofia le tua. Se moli atu le nganga whaamawhanwhana I loto ma nganga. Ma whatio a inga lua o no le tuu o le mawhatanga. Ma le tina pele. A vea leo whai mawhafonga o le sunga le toina ma le whatua. Whapea foi le ekalesia I polo nei. E wala au whaaloalo tuai le pa iyo a inga lua. Ai maise le sunga
Whaiwhiau, ia kua utu tua iloa, i whapea foile pa ia lasi ua potu le nea fiafi. A mai a le Sauniga, ona tala au atu le hōru a umon tā pena le malua fiafi. Wasa whaamalo stino le nea fiafi e tau sinei ai le tātou whaamoemoe, ia ngā foi le mafutanga ma le tina ua tuua. Ia o le Vailaau lea ma le whaalualu tele, whaafutai mo lo avnoa. Au lei tu o le tātou Sauniga mori le whaafutai tele sunga i le whaawhianga inga nei ma sunga i awao. Ia, tu sa malamata ngā luenga whai whaatasi nei fiafi. Mori foli whaafutai a inga, ma e sa whai o lātou sao e mori mauina le soi fua o le Afioga le Tiakono Tama'ita'i a Tolofia le nei fiafi. I think all the eulogies of tonight has put together for us to know who Tolofia was and how God has gifted her in many aspects of her life in order for us to hopefully follow her on the way forward. So thank you to everybody who shared thoughts and hearts as well tonight. I really appreciate the sharing of tonight. O le toi Sauniga o le tina ia Tolofia, ia tusam fuafuanga al whanau mainga, o le taeau le so whareile i le tāls fulu le taeau, tātou toi mafuta whātasi e nei ia mō ona toi Sauniga, ia on tātou wanga ia tūlea i le whanua maliu, ia mō le tui naifo rona tino maliu i le rona no whanga tū mau. Ia o tātou fuafuanga nā, lea la whai tālo, ia on tātou se ai lea mō se mālua fiafu. Mātou langona lava le nganga whaafutai whamanuianga o nei aso, whamanuianga o lo whetalai mai, whamanuianga o lo mātou whalongo, ma lea o ina i mātou ona o mea tele o e saunia mo i mātou e ala li soi fua maleola. O lau au auna o le sa o foi natu lana tautua mo lau fio. Ia, vi ia pea o elo mātou tama ona o ala o lo tausima whamanuia mai mo i mātou. Tu mau o mātou lunga malunga o lau whanau le rangi atua le lofa malifile mua o le tua lo mātou tama. Le lofa silisile ese o Yesu keriso le li i malfaola ma futa i mātou. Ma lo lava nganga pa ia nei se yo le whavavau lava. Amene. Lai tātou whapotpotonga, ia ona o mai ai leo a inga e teu atu ia le sao le tina, ia maanga ia tua i lona potu o lo iai, ai tu lai tātou whapotpotonga. Ia, malo.
see